Óh neujak Abi, neujak u laôt ya ayah. Ngon ulôn toh, ngon bang boy. Di bang toh igoe kah, ibu dek mai hai kon mai. Allah ayah, si boy sudah tinggal yang kenal dah. Oh, hana jak di rumoh tu. Ayah hai aku, aku. Aneuk limpah punggong mada. Gobnyan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Barangkasoe rakan seusaleuem dan meuribée-ribée droe malaikat geumeulakée bak ureuëng nyan lam boh o. Nyoe, o nyang peurtama Bupong Gigong, o nyang keudua Beuriang Rayong, o nyang keulhée Beuduek-duek Trong, o nyang keupeuet Beujeulaih Gigong, o nyang keulimong ngon nan muda rakan seusaleuem nyang beutuha keudroe. O nyang keunam meunyoe na neudara rakan seusaleuem nyang lôn lakée beubée keu meulakoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cik yo, cik yo. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، أما بعد. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. Segala pujoe teupuwoe bak sidroe Po teuh Allah Subhanahu wa Taala, nyang kah lé Allah, nyang ka geuciptakan uroe ngon malam, putéh ngon itam, inong ngon agam, Hawa ngon Adam, hingga kasih ngon sayang. Dan Allah ka lheueh geubri geutanyoe berbagai macam-macam nikmat. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit keupada baginda geutanyoe beusama, aneuk daripada Abdullah, meuhati jantong Siti Aminah, nyang beutitel Habibullah dan beupangkat Rasulullah. Soe kheueh beliau? Beliau adalah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deungon na Rasulullah, bisa takalon nyang beupangkat tinggi nyang na jih Pak Jokowi, bisa takalon pembalap nyang na jih Valentino Rossi, dan bisa takalon pemain bola internasional nyang na jih Lionel Messi, dan bisa takalon ustaz nyang tampan, yaitu ulôn tuan sendiri. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit keupada al sahabat beliau nyang seupeujuangan ngon beliau, rela aneuk jih keu yatim, inong jih keu janda, hana peunegakkan kalimah tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di teungoh-teungoh kaum peunyeumbah beurhala. Salam sejahtera kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin maupun ulama mutaakhirin nyang muktabar keduanya di sisi Allah. Ulama nyoe ibarat lampu jikala gelap, ibarat tongkat jikala licin. Ulama nyoe ibarat payong jikala hujan, ibarat sampan jikala banjir. Nyan keuh ulama. Lôn tuan selaku insan nyang zaif, hana tuwoe cit meuaturkan kata-kata keutaziman ulôn tuan, takzim wali jaman ulôn tuan keupada pimpinan pesantren Darun Najah ma'a keuluwarga. Takzim wali jaman ulôn tuan keupada seluruh dewan guru dayah putra dan seluruh dewan guru dayah putri. Tameulakée bak Allah, ubagah jeuet keu suami istri. Dan takzim wali jaman ulôn tuan keupada dewan hakim dan insya Allah siat teuk akan geuhakimi ulôn tuan. Dan nyang teristimewakan keupada Teungku MC pengacara nyang telah suri geulôi nomor undian ulôn tuan. Dan hana tuwoe cit keupada kaum mak meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia sedang mendengar Radio Diraja FM di mana pun anda berada. Kaum muslimin rahimakumullah. Nanggroe Aceh adalah nyoe nanggroe nyang kental deungon syariat dan budaya Islam, beutôi? Oh, Oh, di mana bak masa nyan Teungku, lé hana melenceng daripada garéh kaedah agama. Sehingga hantom teukeulom bak uroe Syawal memperingati malam tahun baru Masehi ni. Hantom teukeulom bak uroe Syawal memperingati hari Valentine ni. Hantom taeu bak uroe Syawal, inong agam uroe-uroe beujalan ateueh punggong Honda ni. Pakon? Bèk lé Honda. Sehingga Aceh bak masa nyan digelar Nasrani Mekah. Tapi hai nyan pula teupeu boh. Hai, putra na teupeu. Syariat nyang meugeura nibak malam nyoe keu tanam tabé meusubé lalu. Adat droe dan pakai lé, budaya droe dan lé. Ka digantoe ngon adat budaya kafé. Ramé teukeulom aneuk Aceh ka rusak di nami. Ramé teukeulom para aneuk Aceh ka diboh beulawai geucok beulawai nami. Ramé teukeulom para pemuda ka pungo askuak ganja. Ramé lom para wanita nyang ka dibuka. Suruh konten. Maka jih bak malam nyang berbahagia nyoe, leubeh watèe keu lôn tuan sekitar 15 menit mantong untuk nambah saboh syarahan singkat nyang berjudul Di Balik Pudarnya Budaya Islam. Mak-mak meutuwah, ayah-ayah nyang lôn peubahagia. Budaya nyoe sebenar jih adalah saboh lambang bagi saboh kaum. Ibarat di mana na budaya nyang meucerminkan bahwa kaum nyan na pedoman ata droe keudroe. Sehingga maju jih saboh-saboh budaya, nyoe akan berakibat maju jih saboh nanggroe. Hanco jih saboh-saboh budaya, nyoe akan berakibatkan hanco jih saboh nanggroe. Tapi sayang lumpah that sayang, bungong mancang, buruh batangke hai mihai. Nyang tanyoe rasakan nibak malam nyoe adalah kehancuran budaya. Pakon meunan? Karena na lé boh pondasi utama untuk maju jih budaya Islam, nyoe geupeurunoe lé ureueng Islam sendiri. Peue teuma lé boh pondasi nyan Teungku, oh nyang phon that. Nyoe karena hana lé sifeuet asyidda'u 'alal kuffar wal maksiati bak geutanyoe ureueng Islam. Hana lé keras terhadap ureueng kafé, hana lé keras terhadap ureueng peubuet maksiat. Nyan nyang phon that. Padahai Allah laju geupeugah dalam Al-Quran, surah Al-Kafirun ayat nyang terakhir, kiban geukheun lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim, lakum dinukum waliyadin." Sadaqallahul azim. Untukmu agamamu, untukku agamaku. Muphom jih kiban. Hai awak kafé, ka na adat droe geuh. Di kamoe na adat droe. Hai awak kafé, ka na syariat droe geuh. Di kamoe na syariat droe geuh. Hana saban geutanyoe dua. Tapi trok bangai geutanyoe teungku kon meunan. Geutanyoe, ikot geutanyoe kafé, sehingga tanyoe lagèe kafé, kafé mantong lagèe droe jih. Pakon meunan, kurang teugas nyang mudah tamong kafé dalam nanggroe geutanyoe nyoe. Contoh nyoe pakaian. Nyoe malam nyoe ci neukalon pakaian, pakaian nyang muda-mudi geutanyoe, apalagi aneuk dara. Ukuran leubeh budak, tubai dikit lagèe beukat. Keudong bajèe paih dendam beukat, iluweue, beukat, padat, arat, sudah. Teukeulom dulu, pane keu barat, ban tahu teuh, hai tere pih. Padahai dia ruci teukeulom neusok pakaian lagèe nyan, keu datang, datang. Oh, neujak Arabi, neujak u laôt ya ayah. Ngak ngon toh, ngon bang toh ai. Tibai toh ibai kah, ibu dek mai, hai kon mai. Allah ayah, tibai, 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 tibai. Oh, hana jak u rumoh tu. Allah hai aku, aku. Aneuk lumpah bak punggong maloe, gobnyan keuneuk kée keu beukoe. Kon meunan nyan ruci. Beuna sifeuet asyidda'u 'alal kuffar wal maksiati bagi ureueng Islam. Nyan kan. Watèe teukeulom lalu di teulu geutak, diatô lé ureueng agam teuseupôt lé ruci. Teugring-gring, teugring-gring lagèe itu. Nyan lagèe aneuk buku majlis jameun jinoe. Dan dideungoe di seolah-olah jak leubat lé beutôi beutôi tu. Maka jih petugas ureueng chik nyoe, nyoe pemerintah, pemerintah meunan cit. Ureueng lingka, ureueng lingka meunan cit. Kiban cara peugah, meujeuet keu tradisi na. Oh, dijak hana bak kubu maksiet. Dijak bak teuka, awak teuka ditan. Dijak bak rot, awak rot ditan. Dijak bak kafe, awak kafe ditan. Nyoe ka, dijak bak kafe ditan. Ada tempat kafe di hon cit. Maka harus kita tarik garis nyang bahwa sehingga berakibat pudar jih budaya Islam dalam nanggroe geutanyoe. Nyoe karena hana lé sifeuet asyidda'u 'alal kuffar wal maksiati bagi ureueng Islam. Nyan nyang phon that. Kaum muslimin rahimakumullah. Nyang keudua, nyang keudua, sehingga berakibat pudar jih budaya Islam dalam nanggroe geutanyoe nyoe hai mihai, nyoe karena jiôh jih dari para alim ulama. Padahai Nabi geupeugah dalam saboh hadis nyang diriwayatkan oleh Bukhari Muslim, kiban geukheun dalam saboh hadis nyan, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama nyoe pewaréh daripada nabi-nabi itu. Awai syariat iduek bak patéh Nabi, hana lé patéh Nabi, treun bak patéh ulama. Tapatéh haba ulama, sama dengan tapatéh haba Nabi. Tapeujiôh droe deungon ulama, sama dengan tapeujiôh droe deungon syariat agama. Aci meukalon u baca awai ngon ulama, kon geuyue di syariat lam gampông. Rata gampông, aci meukalon rata gampông, rata dusun, rata jurông, na balée buet dan na aneuk buet. Sehingga watée taeu aneuk buet awai bak jalan buet, galak aneuk buet. Ya, watée tatanyong, "Pane kawan nyak?" "Oh, buet, buet." Beukita ka buet. Iya Nabi, boh ka cikon sigoe, hanco keu teungku, ka hanco ju, agak brôk bacut jeuet, dumpu jeuet. Ah, di dunia jeuet bacut. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abu Thalib kakaknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta. Semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Katéng-katéng penting jeuet buku. Madan Aceh jinoe jeuet. Bèk lakée huköm sejarah Islam, maka jih sah Islam hai teungku-teungku. Ya. Watée ka tanyong, nyak, aci keu rukon iman, hanjeuet keu teungku. Nyak, aci keu rukon Islam, hanjeuet Abu. Boh pane jeuet, tiep uroe tiep malam dikeupot baru mimpi duek, duek cit uroe jih. Ya ni budaya, bak duek, beumeutuah lôn ni tindak. Watée ka tanyong nyan lawak teungku. Pakon lagèe buet? Hana teungku, na peukiban lagèe buet. Meudum teungku-teungku di Aceh, dum ulama-ulama di Aceh, nyang ka ulama, kon teungku. Nyang kon ulama, kon teungku. Bucit di ulama-ulama kan. Hai! Lupa Abuya Syekh Haji Amran Wali Al-Khalidi nyang ka ulama. Abuya Mawardi Wali Lepat Darussalam nyang ka ulama. Abuya Abu Tumin, Abu Tumin Lepat Blang, Blang, Blang. Alah, dan ada yang ka ulama. Kata cuma ulama, akhir bucit. Maka wajar-wajar saja, donya ka gawai, ulama ka nibakuli, bak beujahe ujong ureueng keureuja. Dan nyang keudua, kaum muslimin rahimakumullah, dan keulhèe, dan keulhèe sehingga berakibat pudar jih budaya Islam dalam nanggroe geutanyoe nyoe hai meuhai, nyoe karena minusnya ilmu agama terhadap aneuk geutanyoe nyoe. Padahai Nabi ka geupeugah dalam saboh hadis nyang arti jih, tiap-tiap aneuk watèe ban lahé lam keuadaan fitrah nyoe. Maka ureueng chik lah peubuet aneuk nyang jikeu Yahudi, maka ureueng chik lah peubuet aneuk nyang jikeu Nasrani, maka ureueng chik lah peubuet aneuk nyang jikeu Majusi. Sigala aneuk geutanyoe nyang jikeu Yahudi nyoe, tajok aneuk babah buet, hana beuna rayeuk, beuna beuna ubeut, nyang peunteng beuna buet. Maka keu nyoe bisa ulôn sampaikan ludoh dan kureueng-kureueng dan ludoh ulôn tuan lakèe meu'ah. Sigala meunan dari mimbar bisa tacok padum boh keusimpulan. Karena sehingga berakibat pudar jih budaya Islam dalam nanggroe nyoe, nyoe na lhèe boh faktor. Nyang phôn that karena hana lé sifeuet asyidda'u 'alal kuffar wal maksiati bak geutanyoe. Nyang keudua, sebab sehingga berakibat jih budaya Islam dalam nanggroe nyoe karena jiôh jih deungon para alim ulama. Padahai ka tateupeue sama-sama, meunyoe teuh deungon ulama, udeb nyoe bisa teuarahkan nyoe. Hingga taturi uroe, taturi malam, taturi putéh, taturi itam, toh inong, toh agam, toh bakalée, toh bamamplan, dan toh ata malam nyoe, toh ata malam buklam, toh budaya kafé, dan toh budaya Islam nyang beureukat di ateueh ulama. Maka tapeujiôh droe deungon ulama, keuhancuran nyang tarasakan nyoe. Dan nyang keudua, nyang keulhèe sehingga berakibat pudar jih budaya Islam dalam nanggroe nyoe, nyoe karena minusnya ilmu agama terhadap aneuk nyoe. Tajok aneuk bak buet, hana beudaya rayeuk, beuna beudaya ubeut, nyang peunteng beuna buet. Maka keu nyoe bisa ulôn sampaikan, nyoe keu nyoe bisa teuterapkan dalam rumah tangga geutanyoe, bisa teuterapkan dalam nanggroe geutanyoe, nyoe insya Allah akan bermanfaat. Adat bak Po Teumururong, huköm bak Syiah Kuala, kanun nibak Putroe Phang, reusam nibak di Bintara. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dara Aceh Utara, Lheueh Nabi, di dara Sigli, Dua Nabi ta. Meunyoe budaya Islam hana lé teupeuduli, budaya Yahudi laén peuteuka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.